Նպատակս այս էր, որ այս հողերու մէջ ինչու հայերէն երգը չի տարածուիր։ Եւ ճամբայ մը բացի, որ եղաւ։ Թուրքերը ինծի շատ նամակներ գրեցին, շատ սիրեցին։ Կը լսե՞ն քեզի, այո, Սիպիլ, անկեղծօրէն։ Այո։ Քեզի համար խնդի՞ր է, եթէ թրքերէն երգես։ Ես չուզեցի։ Դուն չուզեցիր։ Որովհետեւ առաջարկ եկաւ։ Առաջին ալբումս ելաւ, թոփ 10-երու մէջ մտաւ, յայտնի երգիչ երգչուհիները կապուեցան։ Ո՞վ է Սիպիլը, երգահաններ կապուեցան։ Տեղացի թուրք։ Տեղացի թուրք, շատ-շատ յայտնի մարդիկ։ Չուզեցիր։ Ըսին, որ այս ինչպիսի երգեր, այս ինչպիսի ձայն է, յուրահատուկ ես, էս միայն իմ նպատակը հայերէն երգել էր։ Նպատակս չուզեցի շեղել, աւելի պոպուլեր ըլլալու։ Չուզեցիր։ Երբեք չուզեցի։ Կարիերայիդ, երգարուեստի նուիրուելուդ 15-ամեակն է, 15 տարի ետ Սիպիլը ի՞նչ էր, ո՞վ էր, այսօր ո՞վ է, ի՞նչ զգացումներ ունիս։ Երկինք նայեցայ, Սիպիլ, այսօր քու կեանքդ պիտի փոխուի, ըսի։ Փափաք մը ըրիր։ Այո, ես չէի գիտեր, 15 տարի առաջ երազ մըն էր, որ բոլորս երազներ ունինք, առանց բան մը մտածելու, ետեւս հայերէն ալբում մը ձգել ուզեցի, հայերէն երգել, միայն աղօթեցի Աստուծոյ, որ զգացում մըն է, գիտես, առանց բան մը գիտնալու։ Քուրթուլուշի փողոցներէն քալած ատենս շատ լսած եմ Սուպեր Սաքոյի երգը։ Այո, գաղտնիք մը ըսեմ, Սուպեր Սաքոն ինչու Թուրքիոյ մէջ յայտնի եղաւ, գիտէ՞ք, կրնամ ըսել, ես գիտեմ որ։ Անշուշտ, անկեղծ էք քանի։ Որովհետեւ իմ ալբումս 10 նոյեմբերին ելաւ, 11 նոյեմբերին ինձ անակնկալ ըրին Թուրքէն օֆիսիս տնօրէնները։ 500 հատ ամբողջ բրանչներուն, որ Պոլիս, Անտալիա, հոն, հոս, նուիրեցին։ Ամենը նուիրեցին, ես այդ օրը երջանկութեան արցունքները նորէն թափեցի, օֆիսիս աֆիշները կը ստորագրէի կոր, ալբումները կը ստորագրէի կոր։ Առաջին օրէն արդէն 500 հատ վաճառուած եղաւ։ Են, որ Այո։ Նոյնը ըրաւ հայկական համայնքը Պոլսոյ քեզի համար։ Ըրին ըսեմ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այսօր հիւրս շատ յայտնի պոլսահայ մեր բարեկամուհին, մեր սիրելին Սիպիլ երգչուհին է, իր արմատները, մանկութիւնը Պոլսոյ թաղերուն մէջ, երգի հանդէպ սէրը, եկեղեցւոյ հետ կարճ կենսագրութիւն մը երգչախումբի մէջ ու ապա անկէ ետք դէպի երգարուեստ։ Ինչո՞ւ Սիպիլ միայն հայերէն կ'երգէ եւ այսօրուայ դրութեամբ ի՞նչ ըսել է Պոլսոյ մէջ ապրիլ, հայերէն երգել ու նաեւ Երեւանի մէջ ունենալ հռչակ եւ բարեկամներու, սիրելիներու մեծ խումբ մը։ Սիպիլի համար մշակոյթը միայն երգը չէ, մշակոյթը առաքելութիւն է։ Այս բոլորին մասին խօսեցանք եւ շատ անկեղծ ձեւով խօսեցանք։ Եկած էինք անկեղծ խօսելու, գացինք։ Անկեղծ խօսինք։ Բարի եկած ես, Սիպիլ։ Բարի տեսայ։ Ինչպէ՞ս է օրը Երեւանի մէջ, ինչպէ՞ս կը բացուի օրդ։ Ի՞նչ է տարբերութիւնը։ Արեւոտ, բարեբախտաբար օդը շատ-շատ լաւ էր սպասածէս, շատ աւելի լաւ։ Վերջերս ուշադրութիւնս գրաւեց նոր տեսահոլովակ մը, որ բաւական տարածուեցաւ։ Հետաքրքրական է, ինչպէս ծնաւ գաղափարը եւ ատիկա ինչ որ քու կեանքիդ մէջ ինչ որ բան պիտի փոխուի, կարծես նախերգանք մըն է կամ պարզապէս։ Պարզապէս երգ է, ինչպէս գիտես, ես գրեթէ ամէն տարի, ամէն տարի ալ չըլլայ, երկու տարի մէկը նոր երգ մը հանել կը փորձեմ, գոյատեւելու համար եւ ընդհանրապէս ալ թեմաթիկ երգեր ունէի, ինչպէս Վանայ լիճի մասին երգեցի վերջին տարիներուն, որ ալբումէս դուրս, Հայաստանի յօրինողին հետ, Յասմիկին հետ աշխատած երգերս, Վանայ լիճի մասին, սփիւռքահայի ետ վերադարձի կոչ, պատերազմի մասին եւ այլն։ Այս անգամ ըսի, որ Յասմիկ ինծի սիրո երգ գրէ, սիրո մասին երգել կ'ուզեմ, որովհետեւ իմ կարծիքով բոլորի կեանքի մէջի այդ պակասութիւնը սէր է, ոչ թէ միայն արի եւ կինի, տղու եւ աղջիկի միջեւ սէր, ընդհանուր սիրո պակասութիւն ունինք։ Եւ ես ըսի սիրո մասին երգել կ'ուզեմ եւ Յասմիկը շատ ստացվեց, շատ սիրեցի եւ ճիշդ մէկ տարի առաջ այդ երգը ձայնագրեցի։ Ձայնագրելէս չորս-հինգ օր վերջ կրնամ ըսել, որ Global Summit-ի մասնակցած էի, գիտես, իբրեւ բանախօս։ Այս ժողովին վերջին օրը ըստ բախտի Մայքլին հետ հանդիպեցայ։ Իրեն հետ զրուցեցինք, շատ կարճ զրոյց մը, նկարուեցանք, հետո համացանցի միջոցով մեր կապը տեւեց։ Եւ մեծցաւ կապը։ Եւ ինչ է, գիտէք, դրական էներժի մը կ'առնես մէկէ մը, կ'ըսես որ կրնաս համարձակ ձեւով խօսիլ, արտայայտուիլ, ի՞նչ կը կորսնցնեմ։ Մայքլին հետ ըսի որ Մայքլ, տեսահոլովակ կը նկարես, որովհետեւ ինքը ամէն ֆիլմմեյքըրը տեսահոլովակ պիտի նկարէ ըսելով այսպիսի բան մը չկայ, չէ՞։ Ինքը ըսաւ որ եթէ կը հաւատաս, տարիներ, տարիներ առաջ ֆիլմի մը մէջ նկարած եմ, եւ ես երգի մասին պատմեցի, շատ հետաքրքրուեցաւ եւ շատ բնաւ դժուարութիւն չեղած ընդունեց, որ տեսահոլովակ նկարէ։ Յետոյ ինքն ալ մէջը ըլլալու այսպիսի խօսակցութիւն մը եղաւ եւ մենք Յուլիսին եւ Օգոստոսին Ամերիկա գացի, քանի մը գաղափարներ կար, սցենարներ կար, փոխուեցաւ, նախ Հայաստանի մէջ նկարել կ'ուզէինք, բայց յետոյ իր ծրագիրը փոխուեցաւ, քեզի ուշացնել չեմ ուզեր ըսաւ, ես Ամերիկա գամ, 2 ամիս Ամերիկա մնացի եւ բաւական երկար ժամանակ էր ինձ համար։ Աշխատեցայ, հանդիպեցանք եւ շատ, շատ հաճելի, իմ կարծիքով շատ բնական, շատ դրական տեսահոլովակ մը ստեղծուեցաւ եւ երգ մը ստեղծուեցաւ, որ կարեւորը մարդոց սրտին դպի։ Անցեալները օթոյի մէջ կ'երթայինք, մէկ բանը բացին, ռադիոն բացին, «Ով սիրուն, սիրուն», մենք «Ով դու գեղեցիկ» կ'ըսենք, գիտես, արեւմտահայերէնը։ Յետոյ ետեւէն «Արեւի մօտը» դրաւ։ Ըսի որ տարբեր, իսկապէս անիկա ինչպէս քլասիկ եղաւ այդ երգերը, այդպիսի երգեր, ինչո՞ւ «Արեւի մօտը» քլասիկ չի դառնայ։ Տարիներ վերջ, տարիներ վերջ չլսուի։ Եւ իմ կարծիքով այդպիսի սաունդ մը եղաւ, որ յուսամ ով որ լսէ, մինչեւ հիմա շատ սիրեցին կ'ըսին, յուսամ կը հասնի մարդոց։ Եւ հետաքրքրականը ան է, որ այս երգը հրապարակուեցաւ այն տարին, որ քու, ըսենք, կարիերայիդ, երգարուեստի նուիրուելուդ 15-ամեակն է։ Ի՞նչ զգացումներ, ի՞նչ են, 15 տարի ետ Սիպիլը ի՞նչ էր, ո՞վ էր, այսօր ո՞վ է, ի՞նչ զգացումներ ունիս այս, ըսենք, այս յոբելեանը։ Շատ ուրախ, 15 տարի։ 15 տարին, երբ որ աչքիս առջեւէն անցնեմ, իսկապէս կը յուզուիմ եւ աչքերս կ'արցունքոտի։ Ինչո՞ւ։ Հիմա չենք ուզեր յուզուիս։ Չէ, ուրախութեան յուզմունք։ Սա արցունքը Երջանկութեան արցունքները, հա՞։ Արցունքները։ Այո, 10 նոյեմբերին իմ ալբումս ելած էր։ 10 նոյեմբերը ի՞նչ է Թուրքիոյ մէջ, գիտես, չէ՞։ Կարծեմ, ինչ որ տօնական օր մըն է, չէ՞։ Աթաթուրքի մահուան օրն է։ Ա, տօնական չէ, տխուր օր է։ Այո, բայց Բայց իրեն յիշատակելու օր է, չէ՞։ Յիշատակելու օր, որ ես չընտրեցի այդ օրը, պրոդյուսերը ընտրած էր, եւ այդ օրը Թուրքիոյ մէջ սիրենի մը ձայն կ'իմացուի, ասանք, 1 վայրկեան, ոտք, 1 րոպէ, ասանք։ Այո, կը յարգէ, կը յարգէ, ոտքի կ'ելլուի այդ ձայնը։ Եւ ես 10 տարի առաջ օֆիսիս կ'աշխատէի, գիտես, ֆինանսի գործի մէջ էի, եւ գրառում մըն ըրի Facebook-ի մէջ, անոր համար ալ կրնամ ըսել, այդ օրը այդ սիրենի ձայնը իմացայ, երկինք նայեցայ, Սիպիլ, այսօր քու կեանքդ պիտի փոխուի, ըսի։ Փափաք մը ըրիր։ Այո, ես չէի գիտեր, 15 տարի առաջ երազ մըն էր, որ բոլորս երազներ ունինք, առանց բան մը մտածելու, միայն ետեւս հայերէն ալբում մը ձգել ուզեցի, հայերէն երգել, որովհետեւ իմ կեանքը Թուրքիոյ մէջ ինչուներով անցաւ, ինչու հայկական հայերէն երգեր այսքան շատ չի կայ, ինչու թելեվիզիոններու մէջ, ռադիոներու մէջ չի հնչուիր, եւ ես իմ երազս իրականացնելու համար այսպիսի քայլ մը նետեցի, եւ 10 նոյեմբերին, երբ որ լոյս տեսաւ, ես միայն աղօթեցի Աստուծոյ, որ այսօր զգացում մըն է, գիտես, առանց բան մը գիտնալու։ Ես լրագրող ծանօթներ չունէի, շուրջս մարդիկ չկային, օրինակներ չկար, միայն որ մէջդ այդ փափաքը կայ, ըսել է, որ Աստուած պարապ տեղ այդ զգացումը մէջդ չի դներ։ Հետո 15 տարուան մէջ, դուն իբրեւ լրագրող ինծի կը հետեւիս, շատ բաներ ապրեցայ, շատ մը երջանկութիւն, եւ ես կ'ըսեմ, որ 15 տարի է իմ կեանքս դէպի լաւը փոխուեցաւ։ Այսօր եթէ այսքան շատ Հայաստան կ'երթամ կու գամ, այս ծանօթութիւնները ունիմ, այդ երազիս պատճառով է։ Եւ 10 նոյեմբերին, որ քանի մը օր առաջ էր, ես նորէն, հաւատա, այդ օրը, ասանք, ձեռքս ալբումս, Աստուծոյ հազար փառք տուի, որ լաւ որ այդ որոշումը տուեր եմ, լաւ որ երգչուհի դարձեր եմ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Սիպիլ, նաեւ մեր ակնդիրներուն շատ հետաքրքիր է քու մանկութիւնդ, որովհետեւ մենք որպէս սփիւռքահայ, առհասարակ հայեր շատ, մեր մեծ տոկոսը չենք գիտեր, թէ ինչ պայմաններու մէջ կ'ապրէին անցեալին պոլսահայերը, թրքահայերը, ինչ մանկութիւն մնաց մտքիդ մէջ, ինչ մնաց այդ մանկութենէն, ինչպէս կը յիշես, ինչ գոյներով կը յիշես։ Իրականութեան մէջ ճնշումներ կը յիշեմ։ Ազդած են, ազդած են վրադ։ Ազդած են, բոլորս դուրսը պէտք է թրքերէն խօսէինք, տան մէջ հայերէն։ Բոլորս, գրեթէ բոլոր ընկերներս թրքական անուն ունէին։ Իմ անունս դիւրին էր, Սիպիլ էր, բայց Սիպել պէտք է ըսէին, եւ ես ինծի, երբ որ մէկը Սիպել ըսէ, ահ, կ'ըսեմ, Սիպել մի ըսէք ինծի։ Այդ մէկ տարրը կեանքիս մէջ իբրեւ ասանկ ֆոբի։ Մականունս Թորոսեան է եղեր, տարիներու ընթացքին փոխուեր է, կ'ըսեմ, որ մականուն մի գործածէք, միայն Սիպիլ ըսէք, ասոնք քիչ մը ֆոբիներ են, որ կ'ըսեմ լրագրողներուն, միայն Սիպիլ գրեցէք, աման ով որ մականունս գրէ, մականուն, ազգանուն, որ մենք արեւմտահայերէն պէտք է փակագիծ բանամ։ Այս բաները կայ, մամայիս պէտք է աննէ ըսէի, պապա, պապա կ'ըսեն, անոր մէջ տարբերութիւն չկայ։ Հայ ըլլալնիս, բաները հաշուի կ'առնէի։ Խաչերնիս պէտք է ծածկէինք։ Եւ ինչ է չեմ գիտեր, պզտիկ եղած ատենս ասանկ կը վախնայի, որ փողոցը մէկը պիտի դարձնէ, առեւանգէ։ Հայ ըլլալը ֆոբիներ կար, բայց հիմա իմ քրոջս զաւակները այդ բանը չեն զգար, կամ էս փողոցը շատ ազատ ձեւով հայերէն կը խօսիմ, եւ մէկը չի կեցներ։ Մենք ալ կը խօսինք հայերէն, երբ որ Իսթանպուլ գանք, շատ հանգիստ եւ շատ։ Եւ ես այս բանը կոտրելու համար, գիտես, ինչպիսի ընտանիքի մը մէջ մեծցած ես։ Երբ որ խորհիմ, երբ որ ես երգացանկս ըրի, այդ փափաքներով ըրի, անպայման սի Կիլիկիա պիտի երգեմ, անպայման Տեսնեմ Անին ու Նոր Մեռնեմը պիտի երգեմ։ Ինձի համար ըրի այդ երգացանկը, միակ մէկ երգն էր, որ Նամակը, որ գիտէք, Թուրքիոյ մէջ շատ մեծ հիթ դարձաւ, Նամակը իմ, խօսքերը Յովհաննէս Շիրազին, բայց յօրինումը ինձի համար Մաժակ Թոշիկեանը ըրած էր։ Պատրաստուած էր։ Յետոյ եկեղեցիէ գալուս համար, երգչախումբէ background-ս ըլլալու համար Տէր Ողորմեան երգեցի։ Օրօրը պապայիս համար երգեցի, անակնկալ էր, պապայիս չէի ըսած, որ այսպիսի ալբում մը պիտի ընեմ, մինչեւ վերջին օրը չէր գիտեր։ Էս Բարսեղ Կանաչեանի Օրօրով մեծցայ։ Այս ձեւով էս երգացանկս ըրի, չմտածելով ուրիշներուն, ինձի համար։ Այդ բոլոր երգացանկը, չէ, մէկուն պոպուլեր կ'ըլլայ, ման կ'ըլլայ, չէ, ամէն ինչը ինձի համար էր։ Եւ ընտանիքս ինձի իսկապէս այդ ձեւով մեծցուց, որ այս զգացումները տիրապետող, լեզուիս, տան մէջ պէտք է հայերէն խօսէինք, հայախօս, քանի որ շատ բան չեմ, 5 տարի միայն հայկական վարժարան աւարտած եմ։ Անշուշտ որ թերութիւններ ունիմ, ուղղագրական սխալներ եւ այլն, բայց հայախօս մեծցայ։ Հայախօս մեծցաք, համեմատաբար ձեր շրջանակին։ Գիտէք, ես առաջին անգամ ձեր անուն լսած էի, ոչ թէ երգը լսած էի, բայց այն բեմադրիչը, որուն հետ ես Իսթանպուլ եկայ 2011-ին կարճ ֆիլմը պատրաստելու, Նիկոլ Պեզճեանն էր, եւ ինձի կ'ըսէր. «Նայէ, հոս մէկն ալ կայ, անունը Սիպիլ Պէկ Թորոսօղլու է, իրեն հետ ալ պիտի տեսնուինք եւ պիտի ֆիլմին մէջ ինքը բաժին բերէ», բայց ցաւօք այդ տարին դուք Պոլիս չէիք այդ շրջանին եւ այդպես, այդ տարի մենք չհանդիպեցանք։ Կարծեմ ֆիլմին մէջ, ֆիլմի վերջաւորութեան ձեր ձայնը կը հնչէ, եթէ չէք դիտած, ցաւօք ես ալ չունիմ, որ միասին կիսուէինք։ Անկեղծ խօսինք։ Ամէն պարագայի, այս բոլորը, Սիպիլ, երգի հանդէպ սէրդ ազդած է եկեղեցին ինչ որ կերպ, այդ առումով ի՞նչ կը մտածես։ Պապաս երգչախումբի անդամ էր եւ գրեթէ ամէն կիրակի եկեղեցի կ'երթայինք։ Կրնամ ըսել, որ ես խունկի հոտով մեծցայ։ Մեր մօտ կանոն է Սփիւռքի մէջ, չէ՞, ամէն կիրակի պարտադիր, աղօթես, չաղօթես, եկեղեցի պիտի երթաս, պարտադիրը դրական իմաստով։ Այո, որովհետեւ Սփիւռքի մէջ մենք, քանի որ Սփիւռք չենք, բայց, Այո, այո, հիմա չի վիրաւորենք պոլսահայերը։ Այո, Սփիւռք չենք, բայց պոլսահայութեան մէջ ըսեմ, հայութիւնը պահպանելու համար մենք եկեղեցւոյ շուրջ կը հաւաքուինք։ Այդ ձեւով եղած է։ Եւ հայրս ա եկեղեցւոյ երգչախումբ, ոչ թէ միայն մէկ երգչախումբի կ'երթար, բոլոր երգչախումբներ կ'երթար, ինծի ա կը տանէր։ Էս շատ ամչկոտ պզտիկ մըն էի, շատ կ'ամչնայի մեծերու ամենուն մէջը եւ այլն, բայց այդ երաժշտական, այդ մելոդի բաներով, աղօթքի մելոդի ըսեմ, անոնցմով մեծցայ։ Յետոյ տան մէջ փարֆիւմը շիշերը կ'առնէի, մազերս կը սանտրէի, բան կ'ընէի, ասանկ պարզ ձեւով չէ, հայլի առջեւ երգեր կ'երգէի։ Հա, ուրեմն քու մէջդ արդէն խմորումը կար։ Եւ հիւրեր կու գային, ընտանիքս կ'ըսէր, որ հատէ աղջիկս երգ մը երգէ։ Ամենէն չի սիրած բանս աս էր, որ հիւրերուն երգ երգեմ, որովհետեւ ամչկոտ մէկն էի։ Երեսս կը կարմրէր, աթոռին ետեւը կ'անցնէի, այս ձեւով, բայց այս իմ մէջը կար արդէն։ Փոքրիկ տարիքէ Սիպիլին ձայնը գեղեցիկ է, կ'ըսէին։ Եւ այդպէս ալ դուք Մեծցայ, էս ա եկեղեցւոյ երգչախումբի անդամ եղայ, քանի որ աս յագեցնել ուզեցի, կոնսերվատուար չկրցայ երթալ, որովհետեւ աշխատանքի կեանքի մէջ մտայ, ի՞նչ պիտի ըլլար, երգիչ, երգչուհի պիտի ըլլայի։ Պապաս հրաման չէր տար, այսպիսի բան, խօսուած բան չի կար Թուրքիոյ մէջ, օրինակ չունէի, չի կար, չի կար, կամ օպերայի մէջ մտնալ կար, էս օպերայի երգչուհի այդ բանը չուզեցի, այդ անգամ շատ դժուար էր։ Մենք ունինք հիմա օպերայի երգիչ երգչուհիներ, բայց դիւրին չէ։ Դիւրին չէր։ Էս կողքէն, մէկ կողմէն աշխատանքի կեանք, միւս կողմէն երգչախումբ, բայց այդ սէրը որ կար։ Հիմա դուն ինքզինքդ professional երգիչ կը համարես, կը դասես։ Անշուշտ, այլեւս 15 տարի է, որ աշխարհը կը պտտիմ։ Չէք աշխատիր ուրիշ գործ, միայն երգարուեստի նուիրուած էք։ Նոյնիսկ աշխատած ատենս ալ, որ համերգներու կ'երթաս իբրեւ երգչուհի, հիմա այդ գործը, ֆինանսի գործս չի կայ, բայց զարդի գործ մը ունիմ, պզտիկ ասանկ շատ փոքր Սիպիլլարեն անունով հայկական զարդերու բան կ'ընենք, բայց Լաւ լսեցէք եւ քաջալերեցէք։ Երանի թէ շատ պզտիկ, հանա, ամէն ինչը նիւթականի կարօտ է, բայց էս իմ երգը բիզնեսի պէս չեմ տեսնար, որովհետեւ բիզնես մը չէ, կը ստեղծենք կոր, պզտիկ, պզտիկ։ Աշխարհի մէջ կան երգիչներու կողքը մարդիկ կ'ըլլան, որ իրենց գործերը կը կառավարեն։ Նաեւ վստահ եմ թուրք երգիչներու պարագային, որտեւ երգիչին մէկ անգամէն չես կրնար հասնիլ, իր օգնականը պիտի ըլլայ, իր չի կայ ձեր մօտ, ինչու՞ չէք մտածած։ Չէ, չեմ մտածած, չէ։ 15 տարի է, որ առաջարկները ինծի կու գայ, ինծի հետ կապ հաստատել կ'ուզեն, եւ էս հիմա վերջերս Ամերիկայի մէջ մէկու մը հետ ծանօթացայ, որ շատ լաւ անձնաւորութիւն մըն է, ինքը professional այս գործերու հետ, յուսամ պիտի սկսինք իրեն հետ համագործակցիլ, արդէն ինքը այս տեսահոլովակիս համար ինծի շատ օգնեց, կապ ունեցայ, տեսնանք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Սիպիլ, դուք շատ կը սիրէք Պոլիսը, ես գիտեմ, ինչքան որ մենք զրուցած ենք, զգացած եմ, բայց շատ, շատ կը սիրէք Երեւանը։ Աւելի շատ կը սիրեմ, կարծեմ, Երեւանը։ Այո, կը սիրէք, այդ սէրը նաեւ գործի վերածուած է այն իմաստով, որ ձեր երգերը, դուք արեւմտահայ էք, ինչպէս ընկալուեցան, գոհ էք, ինչպէս տարածուեցան, մարդոց վերաբերմունքը ինչպէս էր, որովհետեւ այս հարցը միշտ կայ, գիտէք, լեզուի հարցը, որ բնական հարց մըն է, արեւելահայերէն, արեւմտահայերէն, մարդիկ կրնան սիրել, կրնան չսիրել, բայց ճամբայ մը կայ, դուք այդ ճամբուն մէջն էք հիմա, կը քալէք, ի՞նչ են ձեր տպաւորութիւնները։ Իմ կարծիքով չսիրուելիք բան չէ, անա մերն է, անա մերն է։ Բայց ինչպէս է, ինչպէս Արեւմտահայութեան կեդրոնն է, արեւմտահայութիւնը Պոլիսէն ելած է, Լիբանան, Սիրիա, աշխարհի տարբեր տեղեր կը գործածուի, անշուշտ որ արեւմտահայ հետ տարբեր, արեւելահայերէնի հետ տարբեր է արեւմտահայերէնը եւ արեւելահայերէնը։ Էս արեւելահայերէն երգի բառեր ունիմ, որովհետեւ Յասմիկը արեւելահայ է, բայց էս արեւմտահայի ակցենտով կ'երգեմ, չեմ կրնար երգել եւ այս կը դառնայ իմ կարծիքով իւրահատուկ, էս ինչպիսին եմ որ կամ, այդ ձեւով ա կը փորձեմ։ Եւ ինչպէս հարցուցիք ժողովուրդին սէրը, հաւատացէք, 15 տարի է ժողովուրդը իմ կողքին է, ասիկա իսկապէս կը զգամ։ Թէ հոս, թէ Պոլիս։ Սփիւռք աշխարհի չորս կողմը, հայերու։ Հոս աւելի լաւ կը զգաք դուք ձեզի։ Հոստեղը իբրեւ երգչուհի աւելի անկեղծ խօսելու եկած էք։ Անկեղծ խօսիմ, որովհետեւ աստեղը ես աւելի ակտիվ եմ։ Պոլիս ես այդ ակտիվ կեանքը չունիմ։ Չունիս։ Չունիմ, որովհետեւ, այո, առաջին ալբումիս ատենը, որ 15 տարի առաջ Թուրքիոյ մէջ ալ տարբեր էր։ Աւելի շատ հեռատեսիլներու կ'ելլայի, ես ծանօթ չունէի, որ ներկայանաս, ըսենք, հա։ Իրենք ինծի հետ կապ հաստատեցին։ Բայց հիմա որ այդ ծանօթներ ունէի, այդ ծանօթներն ալ պաշտօնին գլուխը չեն, եւ փոխուեցաւ։ Ամէն ինչը պոլիտիկ բաներէ կը տուժէ, գիտէք։ Քանի մը լրագրող կայ, որ TV աշխատողներ, իրենք կ'ըսեն, որ Սիպիլ, հրաշալի է երգերդ, բայց պոլիտիկ պատճառներով մենք չենք կրնար ցոյց տալ։ Ես այլեւս յոգնեցայ եւ չեմ մտածեր կոր, որ ցոյց տուին, չտուին։ Եթէ չմտածես, աւելի երջանիկ, որքան որ ըլլայ, բայց աւելի քիչցուցի ասիկա, ճար չկայ։ Դուն ինչո՞ւ ընդառաջ չգացիր, օրինակ, քեզի համար խնդիր է, եթէ թրքերէն երգես։ Ես չուզեցի։ Դուն չուզեցիր։ Որովհետեւ առաջարկ եկաւ։ Առաջին ալբումս ելաւ, թոփ 10-երու մէջ մտաւ, եւ ամբողջ, հաւատացէք, յայտնի երգիչ երգչուհիները կապուեցան։ Ո՞վ է Սիպիլը, երգահաններ կապուեցան։ Նոյնիսկ Տեղացի թուրք։ Տեղացի թուրք, շատ-շատ յայտնի մարդիկ։ Չուզեցիր։ Ըսին, որ այս ինչպիսի երգեր, այս ինչպիսի ձայն է, իւրայատուկ ես, նոյնիսկ ըսին, եկուր մշակոյթի նախարարութիւն ներկայացիր եւ այլն։ Էս միայն իմ նպատակը հայերէն երգել էր։ Նպատակէս չուզեցի շեղել, աւելի պոպուլեր ըլլալու լոյսին ըսեմ, յոյսին ըսեմ։ Չուզեցիր։ Երբեք չուզեցի։ Գիտէք, ամէն ինչ ժամանակաւոր է։ Դուն ինչ որ կ'ուզես, քու քարակտերդ ինչպիսին է, անիկա պէտք է շարունակես։ Այո, շատ աւելի պոպուլեր կրնայի ըլլալ, դրամ կրնայի շահել, ինչպէս որ միշտ ըսած եմ, առաջին ալբումս օթոյի դրամով, օթօ մը առնել կ'ուզէի, օթոյի դրամով ըսի, հիմա օթոներ, տուներ, տեղեր կրնայի ունենալ, կարելի է։ Գիտենք Թուրքիոյ մէջ ինչ լսարան կայ, ինչ բան կայ։ Բայց սիրտիդ չխօսեցաւ։ Չէ, նպատակս այս էր, որ այս հողերու մէջ, անկեղծ նպատակս, այս հողերու մէջ ինչու հայերէն երգը չի տարածուիր։ Եւ ճամբայ մը բացի, բացուեցաւ, որ եղաւ։ Թուրքերը ինծի շատ նամակներ գրեցին։ Շատ սիրեցին։ Կը լսե՞ն քեզի, Սիպիլ, անկեղծօրէն։ Այո։ Օրինակ, հիմա ես եթէ օրինակ մը տամ, թերեւս զարմանաս, Քուրթուլուշի փողոցներէն քալած ատենս շատ լսած եմ Սուպեր Սաքոյի երգը։ Այո, բայց ես ասա գաղտնիք մը ըսեմ, Սուպեր Սաքոն ինչու Թուրքիոյ մէջ յայտնի եղաւ, գիտէ՞ք։ Կրնամ ըսել, ես գիտեմ որ։ Անշուշտ, անկեղծ էք քանի։ Որովհետեւ իր երգածը հայերէն ըլլալը չհասկցան։ Հա, հիթը սիրեցին։ Որովհետեւ որ Սուպեր Սաքոն ռեփի բաժինը երգէ կոր։ Բանը ինչ էր երգողը։ Չեմ գիտեր, հա, այդ միքսը երեւի։ Այո, որ աւելի, ասանք, արաբական ոճով, հայերէն չկարծեցին, այո։ Այսինքն այդքան հռչակ չէր։ Սուպեր Սաքոյին ես ծանօթացայ, Մոսկովայի մէջ ենք ծանօթացանք, իսկապէս յաջող, Բրազիլիա երբ որ էի, քաֆէ մը նստեր ենք, Սուպեր Սաքոյին մի գնան կը նուագէ կոր։ Ես ասիկա կը ծափահարեմ։ Ուրախացար, լաւ զգացիր։ Լաւ, որովհետեւ երգը, ոճը սիրես կամ չսիրես, ոճեր են ասոնք։ Բայց երբ որ մէկը յաջողութեան հասնի, պէտք է գնահատես։ Իսկ վստահ ես, չէ՞, որ քու երգերդ որոշ խաւ մը Թուրքիոյ մէջ կը լսեն։ Այո։ Այսինքն խտրականութիւն չեն ըներ։ Իսթիկլալ պողոտան ժամանակ մը ամբողջ իմ երգերս անտեղ մյուզիկ մարքեթներ կային։ Այո, կամ շոփինգ մոլերու մէջ իմ երգերս կը լսուէր։ Այո։ Այո, հիմա CD-ս կայ, CD չունիմ, CD-ի բանը վերցաւ, CD-ները չվաճառուի։ Մյուզիկ մարքեթները այլեւս աւելի շատ գիրքեր, բաներ, փոխուեցաւ, փոխուեցաւ, այո։ Ես կարծեմ, թէ այդ ժամանակներ բախտը ունեցայ եւ սիրեցին։ Մարդու դժուարութիւնով այս երգերը լսէ, լսել տուր չես կրնար ըսել։ Սիրեցին այդտեղի բանը սիրեցին, կարելի է, մելոդին, ձայնը, ինչ որ կը զգաս, գիտէք, օտար երգ մը կը լսես, Անիկա քու մարմինդ եթէ փշաքաղուի, կը սիրես։ Անկեղծ խօսինք։ Սիպիլ, գիտէք, այս պատերազմէն ետք մենք բաւական դժուար օրերէ անցանք։ Այսօր շատ մեծ, այսպէս, մեր շուրջ մեծ փոփոխութիւններ եղան, Թուրքիոյ դերը բարձրացաւ, դերակատարութիւն ունեցաւ աւելի մեր տարածաշրջանի մէջ, եւ շատ կը լսենք հայ-թրքական յարաբերութիւններու մասին։ Թուրք պաշտօնեաները սկսան գալ, տակաւին առաջիկային ալ պիտի տեսնենք այս բաները։ Դուք ինչպէ՞ս կը դիտարկէք։ Ասի պոլիտիկ հարցում մը չէ, պարզապէս։ Ես քաղաքական գործիչ չեմ։ Չես, ես երգչուհի եմ, ես արուեստի միջոցով պէտք է խօսիմ։ Ինչպէ՞ս կը մօտենաս։ Ես թուրք երաժիշտները ծանօթներ ունիմ։ Թուրք երաժիշտները ինծի կը դիմեն հայերէն երգելու համար։ Իրենց համերգներուն հրաւիրեն ու հայերէն երգեմ ըսեն։ Ինծի երբեք մէկը չէ ելած ըսեն, որ Սիպիլ, եկուր մեր համերգին թրքերէն երգէ։ Ես պոլիտիկ առումով, ես երաժշտական կողմին հետ կը հետաքրքրուիմ։ Եւ այսա պէտք է անկեղծօրէն ըսեմ, ինչ որ մեր ըսածս անշուշտ որ հայի շահն է, ես անիկա կը նայեմ, որ մեր շահը ինչ որ բարին է, այդ ըլլայ։ Մենք ինչ որ ըսենք, մենք արդէն որոշումը մաղթենք, փափաքինք։ Միայն կրնանք մաղթել, ուրիշ ինչ կրնանք անել, միայն պարապ կրնանք խօսիլ, աս ըլլայ, ան ըլլայ, բայց մաղթանքս այն է, որ ինչ որ պիտի ըլլայ, մեր լաւութեան համար ըլլայ։ Եթէ մեր կողմի մեր լաւութիւնը պիտի ըլլայ, անշուշտ ես չեմ կրնար, չեմ գիտեր, որ ինչը լաւ է։ Կարծեմ թէ ոչ մէկերնիս չենք կրնար գիտնալ։ Իսկ դուք կը շփուիք, օրինակ, միջին խաւի թուրքերու հետ, ոչ։ Ընկերներ ունիմ անշուշտ։ Ահագին, վստահաբար։ Աշխատանքի կեանքիս մէջ։ Եւ բնական է, որ ունենաք։ Անկեղծօրէն իրենք ի՞նչ կը մտածեն հայերու մասին, հայութեան մասին, Հայաստանի մասին։ Բայց լաւ շրջանակի մէջ եմ։ Հիմա 80 միլիոնի հետ չես կրնար բաղդատել։ Ես լաւ գործատեղի մը մէջ աշխատած եմ, ամէնն ալ ուսում ունեցող մարդիկ։ Եւ գիտէք, որ իմ ալբումս 10 նոյեմբերին ելաւ, 11 նոյեմբերին ինձ անակնկալ ըրին թուրք են օֆիսիս տնօրէնները։ 500 հատ ամբողջ branch-ներուն, որ Պոլիս, Անտալիա, հոն, հոս, նուիրեցին։ Ամէնն ալ նուիրեցին, ես այդ օրը երջանկութեան արցունքները նորէն թափեցի, օֆիսիս բաները, ես աֆիշները կը ստորագրէի կոր, ալբումները կը ստորագրէի կոր։ Առաջին օրէն արդէն 500 հատ վաճառուած եղաւ։ Այո։ Հիմա ասիկա անողը թուրք է։ Նոյնը ըրաւ հայկական համայնքը Պոլսոյ քեզի համար։ Ըրին ըսեմ։ Լաւ է։ Ըրողներ եղաւ, անշուշտ որ եղաւ։ Իրենց համար շոկ է։ Բայց հետաքրքրական է, հետաքրքրական է բանը, երեւոյթը։ Չեմ գիտեր ով քանի արին, քանի հոգի արին, բայց անշուշտ որ ես չեմ ուզեր այն համայնքը զատեցած, իրենց համար Սիպիլը քիչ մը շոկի պատճառ էր, որովհետեւ երգչախումբը երգող Սիպիլ էր։ Սիպիլէն ոչ մէկը այսպիսի բան կը սպասէր։ Ասիկա նոր պայթեցաւ ռումբի պէս, պայթեցաւ եւ չէին սպասեր, որ այսքան յաջողութեան պիտի հասնիմ։ Եւ միշտ կ'ըսեն, Սիպիլ, ամէն անգամին դուն վրան դնելով կ'երթաս կոր։ Ասիկա շատ դժուար է, վրան դնելով երթալ։ Համերգներ ա, տեւական ես Պոլսոյ մէջ համերգ չեմ տար։ Ինչպէս ըսի, թուրք օֆիսիս աշխատողները բան արին, ալբումս արին, եւ ալբումս 3 տարի վերջը համերգ մը տուի, մեծ համերգ մը, Անտրէն եկաւ, Անտրէին հետ միասին, ամենէն սուղ կատեգորիէն օֆիսիս տնօրէնը ըսաւ, որ ով որ զոյգերով պիտի առնէք։ Թուրքերը եկան։ Քեզի լաւ պրոպագանդ ըրին։ Եւ հայերէն երգ լսեցին, Սիպիլ եւ Անտրէ լսեցին։ Իմ օֆիսիս աշխատողներն էին։ Դու քու առաքելութեանդ մէջ ես, այդպէս ըսենք։ Այո։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Գալով Երեւանին, անկեղծօրէն պիտի հարցնեմ։ Այո։ Երբ որ ըսենք շփուիս Հայաստանի ժողովուրդին հետ, այսպէս լսեն Թուրքիա, մանաւանդ գիտէք, պատերազմէն ետք մեր ժողովուրդը քիչ մը ցաւի մէջ է, ընկճուած է, տակաւին այդ տրաումաներուն մէջ ենք մենք, տակաւին մայրեր կան, որ իրենց զաւակները կը սպասեն, մեր ցաւը շատ ծանր է։ Բնաւ պատահեցաւ, ասանկ տհաճ սիրտ, ուրկէ ես, Իսթանպուլէն եմ, իսթանպուլահայ եմ, բան եղաւ քեզի համար, Տհաճ վիճակներ ստեղծուեցան անկեղծօրէն։ Շատ անկեղծօրէն, 2020-ին պատերազմի ժամանակ ես հոս էի։ Այո, կը յիշեմ։ Եւ ես տունի մէջ կը պայթէի, ասանկ չէի կրնար եւ իմ սրտի պարտքը ըսեմ կամ աւելի հանգիստ պիտի զգայի, ինծի Պոլիսէն ըսին՝ «Խենթ ես, մեռար», վախցան իմ մասին եւ ես եկայ հոս։ Ոչ մէկ, վախս ինչ էր, գիտէ՞ք, պիտի ըսեմ, որ ըսի՝ դուն Թուրքիայէն ես, արդեօք ինծի պիտի սկսին աւելի քիչ սիրել, կամ մականունս, որ Օղլուով կը վերջանայ, այդ բաները երբեք մէկը ինծի չզգացուց, ես զգացի։ Ես ինքզինքս զգացի։ Վիրաւորուած զգացիր, այո։ Ինքս ինծի վիրաւորուած զգացի։ Եւ տուն գացի, մամա, ի՞նչ պէտք է ընենք, մականունս Թորոսեանի վերադառնալ կ'ուզեմ, բայց հաւատացէք, շատ պրպտեցի, շատ դժուար գործ է եղեր ասիկա։ Եւ հաւատացէք, ըրի, փորձեցի, ըսի, որ անոր համար շատ մը բան, պրոցեդուրներ կայ։ Բայց Հայաստանի մէջ ոչ մէկ Իսկապէս չեղաւ։ Հա, համացանցի մէջը կրնայ ըլլալ, որ բաներ մը կ'ըլլայ, բայց անձամբ ինծի գիտցող, ինծի հետ շփուող մարդը երբեք ու երբեք, թաքսի կը նստին, ուր տեղէն ես կ'ըսեն, արեւմտահայերէնը երբ որ իմանան, կամ Լիբանան կ'ըսեն, կամ Սիրիա կ'ըսեն։ Ես երբ որ Պոլիս ըսեմ, հա, Թուրքիա, Պոլիս, երբեք այդպիսի բանով մը չի դիմաւորուեցայ, փառք Աստուծոյ։ Սիպիլ, դուն պատմական քաղաքէ մը կու գաս, քիչ առաջ ալ դուն վկայեցիր, որ արեւմտահայութեան արմատները իսկապէս անկէ են, հոնկէ են։ Քեզի համար փափաք է, որ ամբողջ հայութիւնը պոլսահայութեան հետ ծանօթանայ, ճանչնան իրարու, որովհետեւ մենք կը նկատեմ, որ այստեղ պոլսահայութեան մասին շատ քիչ գիտեն։ Նոյնիսկ Պոլիս ըսես, Պոլիսը չեն գիտեր, Փոլիս կ'ըսեն, որ Այո, Պոլիս բառը եւ Իսթանպուլ գիտեն, երբ որ Իսթանպուլ ըսես, շուտով իրենք կարմիր դրօշակը կը պատկերացնեն եւ վախի կամ, ըսեմ, կասկածի հարցումներով, ինչո՞ւ պոլսահայութիւնը այսպէս իր թեւերը չի բանար, որ եւ, ըսենք, սփիւռքահայութիւնը ճանչնայ, եւ Հայաստանի հայութիւնը ճանչնայ ձեզի, կամ արդեօք ի՞նչ պէտք է ընել, որ այս երկու, ըսենք, հատուածները իրար հետ կապ հաստատեն։ Բնաւ ատիկա նաեւ ոչ թէ միայն պոլիտիկ մարդոց գործն է, ատիկա նաեւ մշակոյթի գործն է։ Ի՞նչ կը մտածես, դուն կ'ընես քու գործդ, բայց ընդհանրապէս մտածած ես այդ, որովհետեւ, օրինակ, Պէյրութի մէջ մինչեւ այսօր ալ, եթէ մէկուն ըսես Պոլիս գացած եմ, քեզի կրնայ ասանկ ծուռ նայիլ։ Բայց Պէյրութի մէջ ինծի շատ կը սիրեն կոր։ Ռադիոներու մէջ ինծի բան կ'ընեն։ Բան ես, բացառութիւն ես, բայց իրականութեան մէջ ինչո՞ւ այսպէս կը տարուին, որովհետեւ չեն գիտեր պոլսահայութեան մասին։ Պոլսահայութիւն, նայեցէք, ես Սփիւռք շատ պտտեցայ համերգներու պատճառով։ Պոլսահայութիւնը ամենէն շատ եկեղեցիներ ունեցող, դպրոցներ ունեցող, թերթեր ունեցող, ամենաբազմաշատ համայնքն է։ Կարելի է աս information-ի պակասութիւններ են, չեմ գիտեր, այս ձեւով մը այսքան տարի հարցազրոյցներու միջոցով պատմել կը ջանամ ու անարժանաբար ըսեմ, ներկայացնել պոլսահայութիւնը։ Պոլսահայութեան դեսպանը եղար։ Ֆիգուր մըն եմ, որ պոլսահայութեան, եւ օրինակ մը եղայ, որ մարդիկ, «Ա, մենք չէինք գիտեր», ըսին, «մենք թրքախօս գիտէինք», աւելի Կամ լուրջ հոն հայերէն երգ կարելի է երգել, օրինակ, հա։ Ես, ինչպէս ըսի, անարժանաբար ձեւով մը ներկայացուցիչ եղայ։ Եւ այսօր ամենալաւ ներկայացուցման ձեւը արուեստն է։ Մշակոյթը։ Մշակոյթն է։ Պոլիսը բոլորին դուռները բաց է, եւ մենք իսկապէս պատմական տեղեր ունինք, նոյնիսկ Իրանէն, ես երբ որ համերգի գացի, անտեղէն ընկերներս եկան, իրանահայեր էին։ Իրանի մէջ կ'ըլլայ, այո, ես երկու անգամ Իրան համերգ տուի։ Այցելած ես։ Այցելած եմ։ Շատ սիրած երկու զոյգ մը եկան, Սիպիլ, ըսին, մեզի գերեզմանատուն տար։ Իսկապէս ըսի։ Այո, ըսին, Շիշլիի գերեզմանատուն։ Ամէն քայլին արցունքներու մէջ մնացին, զարմացան, որ մենք այսպիսի հսկայական գերեզմանատուն մը ունինք։ Հիմա մէկը կայ, գերեզմանատուն ինչո՞ւ տեսնալ կ'ուզէք, ըսի, տեսնալ կ'ուզենք, ըսին։ Եկեղեցիները, բաները, մենք շատ հայկական թաղ կ'ապրիմ, զոր օրինակ, դուն ալ եկար, տեսար։ Այո, այո, այո։ Փողոցը հայերէն կը Հայկական խօսին։ Համեմատած շատ հայ կը գտնես այդ փողոցներուն մէջ։ Այո, շատ Կրնաս քալած ատենը տեսնել, խօսիլ, այո, զրուցել։ Այո։ Անկեղծ խօսինք։ Քեզի համար ո՞ր երգիչները այսօր որոշ արժէք մը կը ներկայացնեն, ո՞ր երգիչներուն երգերը կը հետեւիս կամ անցեալէն եկած, ըսենք, այդ ոսկեդարը, որ Սփիւռքի մէջ էր, Ադիս, Փոլ Պաղտատլեան, այս երգիչները քու մէջդ ինչ որ բան մը ձգած են, ազդեցութիւն մը, սէր մը։ Անշուշտ, մենք երբ որ փոքր էինք, անանուն, ասանկ քասեթն Ամերիկայէն կու գար, CD-ներ, բաներ, այդ երգերը լսելով մեծցայ։ Նոյնիսկ անունները չգիտցած երգիչներ կային։ Յետոյ, երբ որ Հայաստանը կապուեցաւ, այդ արբանեակ կ'ըսեն, Այո, այո, այդ կապուեցաւ, արդէն Հայաստանի մշակոյթի հետ ծանօթանալ սկսանք։ Հայաստանի երգիչ երգչուհիները, այդ ժամանակ ես հեռաւոր կը նայէի ու շատ կը հաւնէի իրենք, հիմա մեծամասնութեամբ իրենք ընկերներս դարձան։ Անուններ չես ուզեր տալ այսօր։ Շատ մարդ կայ, չէ, բոլորն ալ իր տեղը ունի։ Ձեզ բան մը ըսեմ, քննադատելը շատ դիւրին է, բայց երբ որ գործի մը մէջ մտնամ, օրինակ, 4 վայրկեաննոց, րոպենոց, վայրկեաննոց, Այո։ տեսահոլովակ մը կը նկարես։ Ետեւը որքան մեծ աշխատանք կայ, գիտե՞ք։ Ժամեր, ժամեր, օրեր, օրեր, ծախսեր, եւ երբեք հաւնիս կամ չհաւնիս, իրաւունքդ է, երգիչ երգչուհին կամ երգը հաւնիս կամ չհաւնիս, երբեք, հաւատացէք, կեանքիս մէջ այդ dislike կոճակը չես կոխած։ Միայն մէկ երկու, անա, եթէ ֆանաթիկ բան մը, որ հայերու հանդէպ ասանկ շատ գէշ բան մը պիտի ըլլայ, որ կեանքիս մէջ մէկ կամ երկու, անա պոլիտիկ։ Երաժշտութեան, արուեստի համար երբեք մատս չերթար այդ dislike-ին սեղմելու։ Հա, չեմ Բոլորին կ'ընդունիս ըսել Չեմ, ոչ, չեմ հաւնիր, չեմ լսեր, բայց չեմ, վատ comment չեմ գրեր։ Չէ, ժխտականը չես ուզեր։ Ոչ։ Ինչու գրեմ, անա անոր աշխատանքն է, անա անոր սիրողները կայ, բացասական բան արտայայտ, ի՞նչ կը շահիմ ես, ըսեմ, որ այս ըրած երգը շատ գէշ է։ Հիչ աղուոր չես երգեր, որ երեսին ըսեմ։ Ի՞նչ պիտի շահիմ, դիմացինս նեղելէ զատ, ի՞նչ պիտի շահիմ։ Դրական քննադատութիւն, այո, կ'ընդունիմ, ըսեմ, որ այս ժանրը քեզի կ'երթայ, ասիկա կ'երթայ, ասիկա չ'երթար, բայց գիտէք, որ մեծ, մեծ աշխատութիւններ կայ, եւ մենք դիւրին ոտքի չենք կենար։ Այսօր Պոլսոյ մէջ քանի՞ հատ հայ երգիչ, երգչուհի կայ, Սիպիլ։ Ինձմէ վերջ ելան, ինձմէ առաջ ալ կար, բայց աւելի local մնացին, ուղղակի գաղութին մէջ։ Գաղութի մէջ երգիչներ են։ Երգչախումբներ ունինք, երգչախումբները ալբումներ ունէին, բայց առաջին այսպիսի մեծ բանը, որ թելեվիզիոնները, թերթերը, top 10-ի մէջ մտնալ եւ այլն, ասանկ չի կար։ Իմ բանովս եղաւ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Իսկ հիմա բնաւ մտածած ես, գիտես, ամէն անգամ որ Թուրքիա երթամ, Պոլիս այցելեմ, դպրոցները կ'ուզեմ երթալ եւ քիչ մըն ալ ցաւով կը դիտարկեմ, Թրքախօսերը։ Այո, այդտեղ ըսելիքս այն էր, որ երգը լեզուն, ինքնութիւնը սիրցնելու միջոց մըն է։ Արդեօք բնաւ միտքէդ անցած է, որ այդ երեխաներուն հետ պրոգրամ մը ընես, մանաւանդ հիմա դուք, նոյնիսկ Պոլիսը հայկական TV ունի, Լոյս TV ունի։ Մտածած ես, օրինակ, փոքրերու համար յատուկ հաղորդում մը, բան մը, գիտես, որովհետեւ այս բաները դուք աւելի կը սիրէք, իհարկէ, իրենք ալ ձեզ կը սիրեն։ Համերգիս, այս վերջին համերգիս, երկու տարի եղաւ, 2023-ին, Հրանդ Տինք վարժարանի աշակերտները կային։ Արտասահմանը ուր որ համերգի երթամ, երգչախումբ կ'առնեմ, մանկանց երգչախումբ կ'առնեմ։ Այստեղ միայն յիշեցնեմ մեր ակնդիրներուն, որ իրենք ալ իմանան, Հրանդ Տինք վարժարանը անկախ փոքրիկ վարժարան մըն է, ուր կը յաճախեն յատուկ Հայաստանի, հայաստանցի մայր, հայր, ծնողներ ունեցող երեխաները, արեւելահայերէն կը սորվին եւ այդ դպրոցին համար յատուկ տեղ տրամադրուած է Հայ Աւետարանական ներողութիւն, Հայ Աւետարանական Սրբոց Նահատակաց վարժարանի ներքնասրահը։ Այո։ Եւ իրենց հետ տեսահոլովակ նկարեցի, նոր երգ մը ըրինք «Բարի լոյս» անունով, իրենց երաժշտական ուսուցիչը Հրանդ Չիզմեճեանը գրեց Համո Սահեանի խօսքերով, շատ գեղեցիկ բառեր ունեցող երգ մը, տեսահոլովակ ունինք եւ Հրանդ Տինք վարժարանի աշակերտները։ Պզտիկները պիտի գրաւես։ Էս նոյնիսկ, դպրոցի անուն չի տամ, մայրենի լեզուի օր էր։ Գացի, խօսեցայ, այդքան անուշիկ երախաներ, մէկ հատ եկաւ, ասանկ ըրաւ, «Մերսի որ եկար, նորէն կու գա՞ս», ըսաւ։ Կու գամ, ըսի, յետոյ հայերէնի մասին ճարեցի, ճարեցի, խնդրեմ, ըսի, զբօսանքի թրքերէն մի խօսիք, նայեցայ, թրքերէն կը խօսին։ Գիտէք, վարժութիւն է, կարծէք թէ։ Այ, ես ուղղակի միայն թրքերէն չէ, նոյնը կրնայ Ամերիկայի մէջ։ Բրավո, աս պիտի ըսէի, երբ որ մէկը թրքերէն խօսի, աւելի ինչու խորթ թուայ, Ամերիկայի մէջ ա անգլերէն։ Անգլերէն։ Էս միայն Լիբանանի մէջ եւ Պարսկաստանի մէջ, Սիրիա չի գացի, չեմ գիտեր կոր, միայն ու միայն ոչ արաբերէն, ոչ պարսկերէն իմացայ։ Լսեցիր։ Պզտիկները։ Անկեղծօրէն, հա։ Անկեղծօրէն։ Լիբանան գիտեմ, բայց Պարսկաստան չէի գիտեր։ Պարսկաստան, մէկ բառ էս, դպրոցները այցելեցի, այդ պզտիկներուն հետ երգեցի ես։ Գլուխնիս գոց եւ այլն, շատ, շատ հետաքրքիր էր։ Մէկ բառ հարցուցի, դուք ձեր մէջը, ըսի, ընկերներով, չէ՞, մենք էս ալ ընկերներ ունիմ, որ կէս հայերէն կը խօսիմ, կէս թրքերէն կը խօսիմ, սա իմ ինչպես, նորմալ, այո, հիմա չեմ կրնար ըսել, որ ես 24 ժամ հայերէն, 100 հայերէն։ Մարդ կայ, որ հայերէն կը խօսի, մարդ կայ, որ թրքերէն, հայերէն կամ, թրքախօս է, եթէ թրքերէն կը խօսիմ։ Բայց այդտեղը հարցուցի, ըսի, որ սիրելիներ, շատ զարմանալի է։ Մէկ բառ էս ձեզմէ պարսկերէն կամ արաբերէն չիմացայ։ Մենք մեր մէջը, ըսին, միայն հայերէն կը խօսինք։ Եւ շատ գնահատելի է։ Ուրիշ տեղ մը չէ։ Եւ ատի քեզի համար ուրախութիւն է։ Շատ։ Իսկ ապագայ ծրագիրներ պոլսահայ երեխաներու հետ։ Միշտ, այո, կայ, այո, կայ, այսպիսի բան մը կայ։ Բայց ուրախ ենք, այո, կայ։ Սուրպրիզ կ'ըլլայ մեր ակնդիրներուն։ Անկեղծ խօսինք։ Մեծ երազդ ի՞նչ է, Սիպիլ։ Մեծ երազդ, գիտես, ամէն մարդ երազ մը ունի, փափաք մը ունի։ Բայց չըսեմ։ Հիմա այդ հոլովակը գիտենք, որ լաւ porte-bonheur է քեզի, դրական նոր շունչ մը պիտի տայ։ Այո։ Չես ուզեր ըսել։ Երազներս, ես շատ երազոտ մէկն եմ։ Երազներով ես։ Այո, պզտիկութիւնէս ի վեր այսպէս եմ։ Անունս Սիպիլ չըլլար, երկրորդ անունը Երազ կրնար ըլլալ։ Ի միջի այլոց Սիպիլ անուն ի՞նչ կը նշանակէ։ Սիպիլ, կնքահայրս, որ դրեր է, հիմա 101 տարեկան է, մամայիս պապայիս ամուսնութեան կնքահայրն էր, բայց իրեն կնքահայր կ'ըսենք, ողջ է, ողջ առողջ է, Արտաշէս Նշանեան կնքահայրս, որ ողջոյններ, կնքահայր, պաչիկ, Նիու Յորք է ինքը, եւ ես իրեն քանի անգամ շնորհակալութիւն յայտնած եմ, որ իմ անունը Սիպիլ դրած է։ Իմաստը։ Սիպիլ Զապէլ Ասատուրի համար դրած է։ Գիտեմ, իր ծածկանունն է, այո։ Ծածկանունն է, բայց Սիպիլը, միեւնոյն ժամանակ Կիլիկիոյ թագաւոր Լեւոնին կնոջը անունն է։ Ո՞ր մէկ Լեւոնը։ Մի քանի հատ կայ։ Կիլիկիոյ թագը Լեւոն երկու։ Երկրորդ։ Այ, իր Այո, Զապէլին մաման։ Հա, Զապէլին մայրը կը կոչուէր Սիպիլ։ Մաքուր հայկական անուն է։ Մաքուր հայկական անուն է։ Առաւել չաստուածուհի է։ Սիպիլ, եթէ բանին նայիք նէ, հինէ միթոլոժիկ, յունական միթոլոժիի մէջը, սիպիլներ կայ եղեր։ Կ'երթան սիպիլներուն բախտագուշակ ըսեմ, չաստուածուհի կ'ըսեն, այսպիսի անուն մը կայ։ Ամէն պարագայի, անկեղծ, եկած էիր անկեղծ խօսելու, շատ հաճելի էր։ Մեր հաղորդումը չի վերջացած, մեր պրոդիուսերին կամ համադրողին առաջարկով շատ կարճ հինգ հարցումներ։ Պատրա՞ստ ես։ Ամենասիրած երգիչդ կամ երգը կամ երաժշտութիւնը։ Ամենասիրած երգիչս, եւ միշտ այդպէս պիտի մնայ, Ազնաւուրն է։ Ազնաւուրը տեսած ատենս ես դեռ պապայիս ալ կը նմանցնեմ, որ շատ-շատ Ազնաւուր, եւ ֆիլմն ալ գացի, աչքերս ուրիշ բան մըն է Ազնաւուրը ինձ համար։ Կարծեմ թէ Լա Պոհեմը։ Մշտական քու ընկերակիցդ է։ Ազնաւուրը ուրիշ է։ Քու ամենասիրած գրողդ կամ գիրքդ։ Ձեզի բան մը ըսեմ, բայց թրքերէն անուններ, որ Ստեփան Խաչիկեան անունով մէկը, Güneş o yaz hiç doğmamıştı անունով թրքերէն, արեւը այդ ամառը չէր ծնած, թրքերէն թարգմանութիւնը կարդացի, այդ գիրքը վերջանալը չէի ուզած։ Անգլերէն ալ կայ այդ Անգլերէնը կայ, Խաչիկեանի։ Այո, այո, քանատահայ գրող է, ես գիտեմ, շատ-շատ սիրած էի, շատ ազդած է։ Աննեմը շատ սիրած եմ, բայց այդ գիրքը պէտք է ֆիլմ դառնայ, այդքան սիրած եմ։ Քեզի համար ամենասիրելի ճաշը։ Ճաշը։ Պոլիսէն կու գաս։ Ըսեմ, patates omlet։ Ինչ է, գիտէք, Այո, patates omlet-ը։ Հաւկիթով։ Patates, ամենէն պարզ, բայց ամենասիրած ճաշս է։ Հետաքրքրական է։ Ամենալաւ ֆիլմը ո՞րն է։ Ամենալաւ ֆիլմը, հիմա պիտի ըսեմ, Ամերիկացի։ Եւ Պոլիս եկաւ Մայքլը, Ամերիկացին Պոլսոյ մէջ ցոյց տուինք։ Եւ շատ-շատ մեծ ուրախութիւն էր, որ ըսի կողքս նստած ես եւ հոն ես, սա ինձ համար մեծ, մեծ, մեծ ուրախութիւն էր եւ շատ լաւ ֆիլմ էր։ Եւ վերջաւորութեան, երբ ըսենք հաւաքական հայու կերպարը, քեզի համար հայ մը, ո՞վ միտքդ կու գայ, հայ մը, որ արդիական։ Պապաս։ Հայրդ։ Այո։ Պապաճիկս կ'ըսէ։ Պապաճիկս մահացաւ, լոյսերու մէջ պառկի։ Հոգիին լոյս։ Դարձեալ շնորհակալ եմ, Սիպիլ, այս առիթին համար, նաեւ մեր ակնդիրներուն յիշեցնեմ, որ կը շարունակենք «Եկէք անկեղծ խօսինք» հաղորդումներու մեր շարքը, մեր պոդքասթը, եւ այսօր հիւրս պոլսահայ շատ յայտնի եւ սիրուած երգչուհի Սիպիլ, որուն հռչակը կը սկսի Պոլիսէն եւ աշխարհով մէկ բոլորիդ յայտնի է, եւ պիտի առաջարկեմ նաեւ լսել իր վերջին տեսահոլովակը։ Նաեւ ձեզի, յարգելի ակնդիրներ, հետեւեցէք մեր թողարկումներուն, լայք մը սեղմեցէք, այդպիսով տարածած կ'ըլլաք մեր տեսանիւթը, նաեւ խթանած կ'ըլլաք անկախ մամուլի Արեւելքի առաքելութիւնը։ Բարի ընդ ձեզ։